Spill the beans. I'm about to expose myself, myself, myself. Okay? I want to show you guys my real voice. My real voice, my real voice, my real voice. Do you want to hear it? Cela ubuza, cela ubuza. Uyafuna ukuliva? Uyafuna wena nawe ukuva ilizwi lam lamanyani? Masingene emxholweni without further.